Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu lima tempu Páskua nian. Ita-nia tema ba domingu lima tempu Páskua nian mak Maromak prepara fatin di'ak ba ema laran moos sira. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São João, kapítulu 11, versíkulu 1 to'o 12. Iha tempu ne'ebá Jesus hateten ba eskolante sira: Imi neon keta susar, imi fiar Maromak, sei fiar mós ha'u. Iha ha'u Aman nia uma fatin wa'in. La hanesan ne'e karik, ha'u sei la hateten ba imi katak ha'u bá hadi'a fatin ba imi. Wainhira ha'u bá hodi hadi'a fatin ba imi, ha'u sei fila hikas mai lori imi bá hamutuk ho ha'u. Nune'e iha ne'ebé ha'u hela bá, imi mós hela iha ne'ebá. Tomé dehan ba Jesus: Na'i, ami la hatene ita bá ne'ebé, no oinsá ami bele hatene dalan? Jesus simu ba nia: Ha'u mak dalan, lia-loos no moris-hun. Ema ida la liu karik hosi ha'u labele bá Aman Maromak. Imi hatene ha'u karik, imi sei hatene mós ha'u Aman. Oras ne'e imi hatene ona, imi haree ona nia. Filipe dehan ba Jesus: Na'i, hatudu Aman Maromak mai ami, ne'e de'it to'o ona. Jesus simu ba nia: Ha'u hela kleur ona ho imi, imi seidauk hatene ha'u, Filipe? Ema ne'ebé haree ha'u, haree ha'u Aman. Tansá ó dehan hatudu Aman Maromak mai ami? Ó la fiar katak ha'u hela ho Aman Maromak, Aman Maromak hela ho ha'u? Lia hirak ne'ebé ha'u dehan ba imi, ha'u la dehan husi ha'u an rasik. Ha'u Aman ne'ebé hela ho ha'u, nia maka halo sasán hirak ne'e. Fiar ha'u, ha'u hela ho Aman Maromak, Aman Maromak hela ho ha'u, buka fiar netik tan hahalok hirak ne'e. Tebes ha'u dehan lia-loos ba imi: Ema ne'ebé fiar ha'u sei halo mós buat hirak ne'ebé ha'u halo. Nia sei halo boot liután hirak ne'e, tan ha'u bá Aman Maromak. Maluk sira mak Kristu hadomi. Iha moris ita hotu-hotu luta. Hahú hosi labarik ki'ikoan to'o ferik katuas, ita hotu-hotu luta. Luta atu hetan ida-ne'e, luta atu hetan ida-ne'ebá. Ki'ikoan sira luta oinsá atu bele hetan moris, bele hetan hahán. Foin-sa'e sira luta oinsá atu hetan futuru ne'ebé di'ak. Inan-aman sira luta oinsá atu oan sira sai ema di'ak iha loron oin. No lideransa sira mós luta oinsá atu atinje sira-nia mehi. No hotu-hotu iha mehi ida, luta iha moris atu hetan buat ruma. No buat ne'ebé ita luta iha moris, dala ruma lori ksolok, lori mós terus. Lori triste, lori mós hamnasa. Iha moris ida-ne'e mak akontese. No wainhira ita luta ho ita-nia konsiénsia, luta ho ita-nia fuan, ita sei hetan buat ne'ebé di'ak ba ita-nia moris no ba ita-nia futuru. Iha parte fiar nian ita haree, Kristu mós sadik ita oinsá atu luta iha moris. Luta iha moris atu hala'o moris ne'e sai di'ak. Luta iha moris oinsá atu lori moris ne'e lori ksolok ba ita-nia an, lori ksolok ba ema seluk. Tan ne'e Kristu dehan, ha'u ne'e dalan, lia-loos no moris. Imi luta oinsá atu hatudu dalan. Luta oinsá atu bele fó moris ba ema seluk. Luta oinsá atu halo di'ak ba ema seluk. No Kristu sadik eskolante sira. Sadik eskolante sira atu hala'o misaun ida-ne'e. Tanba ho hala'o moris ho di'ak, dehan katak nia prepara fatin ba ema hotu. Tan ne'e mak ita-nia tema ba domingu ida-ne'e dehan katak Maromak prepara fatin ba ema laran moos. Ema hotu-hotu iha oportunidade ba fatin ida ne'ebé Maromak prepara, konforme investimentu ne'ebé ema ida-idak investe iha moris. Ó investe buat ne'ebé di'ak, investe buat ne'ebé loos, investe buat ne'ebé moos, fatin ne'e ó-nian. La'ós ema seluk nian, fatin ne'e prepara ba ó. Tan ne'e mak Kristu mai, nia konvida eskolante sira, konvida ema hotu ne'ebé tau fiar, konfiansa iha nia, atu hala'o moris ne'e, hala'o ho di'ak, tuir dalan Maromak nian. Tan ne'e mak ita haree iha tempu Páskua ne'e, iha apóstolu sira mós la brani. Foufoun la brani, maibé ikus mai Kristu sa'e tiha ba lalehan, fó kbiit, forsa ba sira, sira brani bá haklaken iha fatin hotu-hotu katak Kristu moris-hi'as, hala'o moris tenke tuir dalan ne'ebé loos, atu ikus mai hotu-hotu bele hetan moris sira hanesan Kristu hetan. Tan ne'e ita haree iha domingu ida-ne'e, apóstolu sira sente iha kbiit, iha forsa. Sira konvida mós ema seluk atu hamutuk ho sira. Oinsá atu tulun, suporta, apoiu malu, atu misaun ida-ne'e bele la'o to'o nia rohan. Tan ne'e Kristu rasik sadik eskolante sira: Imi la'o tuir ha'u. Moris iha dalan ida ne'ebé loos. No Kristu nia promete, nia promesa ida-ne'e la'ós hanesan buat ne'ebé ita akontese iha ita-nia leet, iha ita-nia sosiedade. Agora daudaun tama iha partidu sira ne'ebé mosu mai. Ida-idak mosu ho nia programa oioin, promete ida-ne'e, promete ida-ne'ebá. Maibé sé mak realiza promete ne'ebé sira ko'alia? Sé mak halo tuir buat ne'ebé sira ko'alia? Ne'e ita bele dehan, ita bele konta, ida rua mak halo, restu lae. Ko'alia por ko'alia. Maibé Kristu lae, nia promete, nia halo. Nia promete, nia halo. Nia prepara fatin, ema hotu-hotu bele to'o iha ne'ebá, konforme ita-nia hakaas an. Tan ne'e tempu Páskua hanesan ne'e, tempu ida ne'ebé Kristu fanun fila fali ita ida-idak. Nia katak nia prepara fatin hotu ba ema hotu. Ema hotu iha oportunidade. Tan ne'e iha moris, Kristu hakarak hosi ita mak ida-ne'e, ko'alia loos, ko'alia buat ne'ebé loos, loos ó tenke dehan loos, sala ó dehan sala. Moris iha dalan ida ne'ebé loos, labele moris iha dalan nakukun nian. Buka oinsá halo di'ak ba ema hotu. Buka oinsá hamoris Maromak nia liafuan iha ema seluk nia leet. Tan ne'e ita reza husu Na'i Maromak nia tulun, bensaun ba ita hotu. Liuliu iha tempu agora, atu ita iha kbiit, forsa hodi hala'o moris ne'e tuir Kristu nia dalan. Hala'o moris ne'e la'o tuir moris Kristu nian rasik. Atu nune'e moris ida ne'ebé Kristu prepara ba ema hotu, prepara ba ema fiar-na'in sira, prepara mós ba ita sira ne'ebé hakarak duni tau konfiansa iha nia. Tanba iha nia de'it mak ita hetan moris, iha nia de'it mak ita hetan ksolok. Tan ne'e ita reza mós ba ita-nia maluk sira seluk, na'i-ulun sira, ba ita-nia povu sira seluk, ba ema hotu, sarani, kristaun tomak, atu moris tuir Kristu nia hanorin sira, Kristu nia dalan, atu nune'e ikus mai ida-idak bele hetan duni fatin ida ne'ebé Maromak prepara. Tanba Maromak prepara fatin ne'e la'ós ba ema seluk, prepara fatin ba ita hotu. Importante, hala'o ó-nia moris ho di'ak, moris ho loos, moris ho moos, fatin ida-ne'e ó-nian, fatin ida-ne'e iha ó-nia liman. Hakaas an ba, la'o tuir dalan Kristu nian, atu bele hetan ksolok ba nafatin. Amen.